Nyabeta, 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 nyabeta omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta omosikani otari namang'ana eh. Nyabeta. Mama omino ngocha arenge? Mama. Ngocha are rero. Esimi agwakera? Ee, esimi ang'akera naende riria nachiete daraja komonyora, nantebetie rero naria are gocha, namoakera esimi maambia, ontebia ngocha are. Oo. Bono, nabo arache anyore tinche ngosoka ande kidogo, lakini ntagete kagoika, omotebi anganye. Bono ki kwamorangeria ache? Inki otari komoganyera omanye koenda? Yaya aganto nkaro nkoenda urgent iga, egento nkere ngochi go attend then manye koirana. Torochi chinsa echi moganyete aa, ng'ende nkorane na omonto oyio ngochi korora, then nkoirana gocha, onyore bono timbwatiii nimbwate chinsa nere. Sawa, nkomotebia ndaye akoganye. Alafu nabo okomorora kende iga orosie. Kende ki'omogeni orosi, erinde anyakoria. Sawa, Tacha ri- nkorosi inde. tacha rende omoikaransie amang'ana bosa. Yaya, Yaya. abwo nindete goseti. Alafu naende egento kware gokora, omanyete bono aye omanyete na omonto omonene. Mama omino nakwaminetie enchera gete. Bono atagete kagocha, tonya komoa amang'ana aria yokomoita omoyo. Roche bono buna obogima bwa bwachia bokamokong'era. Akaika mpaka akang'anya koruka, akagenda iga aria etown kobera oo gotema arore gose at least obogima mbobe buya ake. Bono aye okomoa amang'ana ya okomoremia, at least nere atware hope ng'a kera egento nkokora ki? Nkoba kere buya. Igo bono tomoa amang'ana ya okomoita, tomoreresia, aye bono omoe omoyo. At least eyio nabo ekomokonya. Tiga nkoborie, yaani gwateba ng'a timbwati obongo inche, Misati, inche timbwati bongo? Inche, buna ondoche iga timbwati bongo? Onye tari omogambi omwana Tiga nkoborie! amatemo togosoka nosoka. Tiga ndakoborie omokungu oyo, naende tiga nkoonye iga, ekero ngokwana gwakira, gese nagakorete mpaka abana aba batokire omochie oyo, obongo obo bwane obongo obo bwane na avocado ere ime aa. Gose ne ripaipai, gose ne watermelon ere ime aa, nki kere ime aa, tari obongo. Omochie buna nakina iga, abana bane ong'arete bang'arete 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 omochie one ong'o ong'arete ong'arete ore boronge, omochie oyo ong'arete ase eng'encho yao. Ebang'arete ebieni bwango mbabwati buna aye, mbachiete esukuru. Omokungu oyo. Kemunto gose naye agwete, omong'aretie ekieni, bwango mboiyo buna aye. Omogambi, nkong'e ribaga ndararosie omonto oyo morosie. Omokungu oyo nigo onsoire, onsoire, inche tintageti omonto okong'ia omonto kabisa ase obosio bwane. Lakini onye ntasigeti ng'a nomogambi kwarenge aa, egento nagocha gokorera rero, ninche ndore naki ogocha korara nonya nyomba, ninche ndore, ninche ndore rero, we! Tiga nkonye aye. Omogaka Misati, omanyete aye nomogaka omonene naende omanyete bwesigete. Nabo ogocha gwakora ebinto biaye inche rikomenya. Nabo are igo, timbwati morembe nkeye. Igo yaani omogaka Misati kwarora ng'a onde omwana moono, kwarwa obogambi, tokonyara gosika rende nonya na ekeraoni gioka. Omong'ina Marisela, Omogambi. ndoche ng'a ninche nacha gocheka igaa. Aye mbuya ore, mbuya gwakora gwacha, noraramanye aya agendererete ekenyoro kiao. Omanyete kosa gwachagete gocha aa, rinde onyora, rinde onyore omogaka Misati. Rero egwakora buya gwatonyorire twensi babere, omanye etabia ere ase omochie oyo Misati. Nabo tomenyete igaa naro omenyerete, yaani chistress chioka, tari konyumarwa, lakini bono emenyete buna emenyete nomorebi. Tiga ngokanie iga, tiga ngokanie iga baba, tiga ngokanie iga. Gwateba obongo bwane, tiboikeranetie obongo bwane mbori no nigo onde ebarimo ng'a nigo ng'a omwana oyo one kemo ng'a omwana oyo one kemonto ng'a nigo angwete. Omogambi tiga ngotebie iga, timanyeti rero rituko ki eri rero, rituko ki ri ri rero rero iga. Gochakera rero iga naende ribwate rituko eri, ekeene pi oyo nenchera. Ninche Misati nakwanire iga, omokungu oyo rero gochakera rero iga, takorara nyomba aa, nyomba aa noe atabere igaa, ok akoimoka igaa mogende komo, naye obwate obongo moramenye nere rende morende abana, abwo aroche ng'a tinkonyara, ntigare bwone igaa iga esimba, ntigare bwone igaa eh. Nagotebia mobwekaine nenyaroka yao, okweroka esimba, enyaroka ekweroka esimba, bono naki motabwekaini rende? Omogaaka. Bono rende mama, chiomanyete nanye gokwana na moiseke ominto, timanyeti aye korwa gesa agende onye kogoakera esimi nakoboria nagotebia naigete buya? Tata nagoaka simi. Tana goaka esimi naende bono inche noroche buna batangasete ng'a El Nino nere oo, aria Mombasa nkona gotangasa bare ng'a embura na enyinge. Nabo oranyore ng'a ne enetwork egakare, korende tiga tomosabere ng'a nache aake esimi atotebie ng'a naki agendererete. Nkomosaberera tore lakini omochie omorabu, omochie omorabu enetwork nkoba ning'ende aria bosongo mbere etown gati aria, Simu gaki neborwe network. Gaki rende nyoko omino onsi aiga nere okorengereria bo ng'a ekero embura egotiga enyinge iga egosibia enetwork. Bono, omanyete mama oyio na omwana omonyaroka omonene, twabeire abanene bono naende tobwati omanyete mwana iga iga tore abana lakini tore abanto abanene gocha ase ore. Bono ekero gwasokire bono nonye inche ekero nasokire nere buya nagoakera, bono nagoakera intwe natatoakera. Agotebia yaya mama igwe yabete iga na iga na iga, na nanyorete egasi eria nachiete ngakora, ekoba buya nonye naye okorora buya, Nabo. nonye ne chitoro chigocha, Chigocha nabo lakini igo bono tata. arakire igo, tekoba buya. Lakini rende, karagoakere, buna nagotebia twabeire abanto abanene, Nabo. kera omonto nabwate okogania kwaye, amahitaji aye, buna ataete akore ebinto biaye. Nabo okomoshauri omanyete ase ensemo y'oboshauri ningosigete, ningoete namba eye, aye ee aye iga, naye obwatete ee, bono etakeire kaakire esimi, ee, bono okomoeresa buna asogete naroche enka buna ere, obogima buna bore, ase toroche na ase twarure, egento egetang'ani tiga toko tobwaterane iga, inche bono nonye na okorengereria narengereretie ng'a nonye na enyomba eye natebete ng'a neyane. Tiga mama ndakoroserie. Karandoserie omwana one. Omotebi bono rende tobwaterane tokore iga, Ee, egento osoe bono nare ororo. kogotebia, mori korika chi whatsapp chiria iga, omorikere nabo eratoka na esimi yamo yamorekire, emworokie ng'a ninki kegendererete Esi- kaga. Esimi yane yoka ndero nayerosia, ekero narwarire namenyeka bosongo nayerosia, bono nacha konyora abasani bandigetie. Mabwo bono. Igo nare konya goseka Aye ngocha bono nchera. onye kwanyerosirie, gocha omorikere ratema one inche rende ntamanyete ende, gocha omorikere, erinde egere ache agutoka ainyore ng'a inkancha arenge, iga achiete akaba ende. Komoinyori inde, ki ndamonyore goika moinyori. Moinyori bono Bono tata. rende naende egasi eye ya omogambi nero, nere ensumbuete. Egasi ya omogambi. Eeh nabo ere buya ndore onye nchomba naende. To torigereria ekogera kera egento aro naro kiabeire tayari, ndigereria iga egento ndigereria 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 iga, tokwane ang'e ase gocha gocha chimapu gocha gocha omanyete siku hizi abanto aba ba bakorwa gose county council bakominyoka gocha ba baragotabanani bobe bono naki eki narora torarigereria iga, nateba tinkoenda igo, ongocha ngotebia ki nasoka ntagotebia ase nende naende tinkorwaria ng'ende aria rioka, yaya naika bosongo bono ng'irane gati aa. Morore, alafu manye emanye koba rituko ndore naki rikoba. Iga inche ndigererie kende mwarosia? Eh. Kogicha echabati eria yatigarete gaki, buna kero